atumanye na kiakorukwa na wigo kliniki kiri akorokora. Karibu sana daktari. Asante. Ms. Kerubo, Secretary and Daktari Moses Kena Onsarigo, Nguru wa Secretary ya Worldfit. Worldfit Health Center no tulebo songo gaiga ase nyumba ya Uhuru Plaza gorofa ya gatatu room 307 307A. Karibu sana naende daktari. Asante. Bono omwanchu murigere obere gakobori ndi daktari agocha gukwanira obureiro obuiga. Daktari rero ntaito tokwanira obureiro bwa UTI. Na bo mwanchu murigere abere gakobori ngoburero obwabere bugochanda abantu sana nandi niko babwata amabori amange batete komanya igoro yoburero bo. Kone daktari chinga kikorende nabo gochaka ototebie oburero obuiga bwa UTI mborwere kyobo. Asante. UTI no bwenge so bunyakitali bakulika igo eminatinga urinary tract infection. Urinary tract infection. Yani eminatinga ase okugusi nga ekere binyinyi chibacteria bigo so enchira ya machi. Enchira ya machi muna bigo so enchira ya machi byachikolente mechando enchira ya machi. So UTI mnangenda gukwana nenchira ya machi munatogo itera machi ito enchira ya machi ekalongo tebe enchira ya machi nkiminute ntobu ate urethra urethra niriye gosokia machi kurwese bladder ocha isiko ntobu ate nyumba ya machi ejwe kulukwe bladder so ebinyi bigenda bakese nyumba ya machi na bikolente into nga cystitis ama inflammation of the bladder. So ebinyi na biragende se nyumba ya machi tuatebire kurukwe bladder na ande binyi na biratire go chigoro. So this nyumba ya machi go chaisiko tokolonga the lower part of of the urinary system. Na nabu ebinyi biragende the upper part. The upper part bono no mufereji osenchireye kurusia machi ese chinyigo yalente se bladder tokunyiro kwanga kwende ureta and wono tubwate chifigo chinyene so igobure nabo kwetera kure umurangu we machi bosoime bogende se bladder osebotire igoro bogende se ureta osebogenda se kidneys so enchireye kerego twara ebinyinyi ine tokurukanga UTI ose urinary tract infection again to kendi wikabantu bamanyenga enchire ya mache egasi ya ene limono mono ege enchire ya mache no korusyo bochabu no korusya amacha ali arusigu kulwese figo achire goche enchira ya mache so efigo nerego egosibya manyinga ya lusi bintu muna urea ya lusi obuchabu buli sa amanyinga ime amacha ibona stress urinary system acha bakese bladder soka isiko so what I'm trying to say emechande toke korwa se bladder goche isiko nabeko eralente mechande mengi so UTI inaweza kaleta shida mingi katika mwili wa binadamu. Daktari wakwaniringa oburero bigabwa UTI ebogocha ebakoleto muchanda senchera ya mache mwanji muri natete komanya oburero bigabwa UTI nabasubati bokori gose ngoli bole nabo igabasacha UTI ne yani enchira ya maji nere saba sacha what I mean enchira ya maji nere saba subati igo UTI na be kuri musacha na be kuri go musubati kerigo chora and at the same time we abantu bamanyanga UTI tebuga even age limit tebuga age na be kuri ngakiende yonze na be kuri umwana omoke na be kuri any age na bumuntu akonyora UTI yes no tumanye na kyoburero oboranya kwa bokoli omwana iyo manche muri geragenda kututumira ujumbe yago nabo sanga na intwekerengereri kyawo wetira sina mbiyerega bwa screen yago nabaga chinsema chichi mitandao asensemo ya Facebook nabo tunya gwitira Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube nabo tunya gwitira Ndizi TV News koma nchimuri yenye kubwata iboli rindelyansi nabo gutuma ujumbe yago rinde to sangenere daktari akoiraneri inyore to sangenere Dr. Kena Moses kurwase clinic ya Worldfit daktari kweresire buya igoro yoborero bwiga bwa UTI mwanche muri natete komanya oborero bwiga na kibogo so asomobere
Oburwire bwa UTI ama urinary tract infection ibo okolentu n'eki bacteria bono na obura somubiri gwetira kinchira kinyinge enchira yemo na obura ite gwetira sexual, they can be sexually transmitted. Bono yana yakonyora abantu bali sexually active, you know, abantu bali bakuba ikirenga kiyokomera neso kolemo mugondo, you know. Onya abantu abakomera na because ki bacteria nchiro chikurukuru so omugaka chikende somu kusenchire kirarwe somu na chiche somugaka wetira sokole mu mugondo ama what you're saying, you know, sexual contact, yeah. So na ukira erache wetira nchireyo enchira ya kabere na begocha wetira contamination amanda zanga contact, you know. Contact, what I mean muna bondo usaba ntumbali bakogende echo muna mono mune cyo yogo ikaransa ekaroba kide cyo yogo ikaransa amachali nabwate binyinyi sorry amachali yale se cyo imo nabwate binyinyi because abantu nkonya kugenda baroro, you know, nande echo enene ndagira umete se binyinyi so se ndagerere mina bigotokoro. So unfortunately onyorenga amachaya splashly akunire enjira chinjire chitoko kuona enjira ya machi na bakolentea eshida ya UTI, you know. Enjira ende, you know, it's about sharing, you know. Aba isaka basubati kwanza bagusaba na chinisi kunya korindi kwenda wasabe chinisi umwezi kulio ndokwa naye kweli ndo mambi and there motukana ni mwajaki kwa bakora. Oh no, kwa joranga this sharing of clothes, you know, and the garments, some underwears, na wachikolenta UTI. So what I'm trying to say, na bora nyola UTI through sexual, you know, activity, na bora nyola UTI through a contamination, na bora nyola UTI with sharing, you know. Undergarments nanda bora nyole even UTI wetera, you know, esa manyingago amanyingago otwale binyinyi esa manyinga you know, ebinyinyi bitali bigende se system ya machi so hematological, but it's rare. This hematological causes ama ways are very rare. It's not, you know, as common as such. So montanyo olenchira wetera hematological ways abakonyora ande UTI. Daktari tiatoira na maiga kego ngwate bango buriro buga bwa UTI na obukoli abana inyora abana mbali koenda mbarachaka koenda choyo go ikaransa mbarachaka go shechi anga barwa sense mo yabona kiekoba. Let us go to the causes. Tukienda causes utaona bono chi bacteria kichikolente binyinyi chi bacteria njire chikolente binyinyi e bacteria chinyinge chikolenta UTI ichigotuka secho enene. So the enterobacteria ama bacteria enterobacteria eminatinga enchira ye chwenene igo echo elitoko genda nebwate binyinyi. You see, nebwate binyinyi. So for instance omwana omukochire echwenke sorry echwenene tomo korero bosafi boisaine abandi mbalero we use even diapers, you know. Maybe omwana uli atigale kuba ne diaper for long. See, ebinyi nabokonyanga byakire esenjira yama so enterobacteria enterobacteria ne kiri chigo toke senjira ye kwerende ye chwenene chiarente binyinyi lakini ani tubwate, you know, bone ona gwanze I've answered your question. Yeah, you have. So I think yeah. So igontoka ndina causes ngenda na causes chikosi chinde ebinyinyi mbiro nagote bikwambukira kuri so muntu ndiguchi, you know, so muntu nde through maybe sexual contact munaboneka nyingi tukorukanga, you know, E. coli E. coli neke nyinyi ke kuambukira kuri so muntu guchiso yonde nana bukira kira ruye se chwene negeche senchira ya match into bugate bintu muna candida muntu kweguru musuba basubati mono bagutwara candidiasis ama tukurukanga vaginal candidiasis. So candida ama fungal infection nawe kwambukira nero. So
na be kwambukira kuri so mugaka kwende so munga and at the same time nabura nyunga the fungal infection injale ngese inchira ye choene na yikese esa inchira ya maji so igobono nagotebira intubugate na E. coli intubugate enterobacters intubugate ndunga Klebsiella so chi bacteria ni chinyinge chi kolente shida ya UTI. But there's something I want to say ekinaginda te omwancho muligereri amanye UTI urinary tract infection taye minatinga it's always ya chagwitire so kwambukiribu ya naga no bantu bakora bagoso because abasubati mbali bago cyasinya gitari yaito babugate a problem wetu wendero kwana ya UTI lakini bono mugaka tago ikange umugaka wanga gochapi abande nyore cyo bamariyo go bayirire abagaka abo bakabanga kunyu ntebise kwarusi cy'uburiro come on enchira ya mache na is part of our body ekaro kurwaro homa aronga yego kwarusi cyo ekaro kurwaro gatonda gyachese umuntu ngayoro kwarusi akiseti omuntu. So it is what I want to say is that tigabantu bamanyenga omubero bw'omuntu andos na bokonyora ububere na UTI telling immediately it is always sexual. It can come because of so many things not whatever through contamination, not whatever contact and whatever. So what I'm saying when you montonyo the UTI it is always important kumanyanga the two partners but want to kunyo mario because okay let us on the thing one tikatotenga no musubati kwalenge miskerubo kwanyole UTI maybe kwanyole wethera HO contamination bone kero kwanyora contamination yeye na umura chikomera no mugakogo onyole kwa moire kwa mwambukeri so como tevinga tikatunyo mariogo twins it is extremely important Daktari ngwatote ya bukarenga oborero bwega bwa UTI nabo musubati yakobanyora nabo nabo musacha akonyora lakini daktari ngiye kugera oborero bwega bore common ya saba subati asante isori yasa nkige kugera abasubati bakonyora eshide mono kubwa bagaka again to get kugera nambe yemu is what we call anatomy. Anatomy ninga kiwa subati batungetu. Oligereri enchira ya maji, enchira yoro iboro, nenchira ye choenene. Birange sana. So for instance, abasubati abange mbali gukora ubusafi. Umusubati ogenda gusene echo utumia gusina mato okay nanda basubati ke gusina kwa kolega sienne kubwa chikabira chinyingi so umusubati yonko genda ali mugunda alime nkogendara kole kwenda gasi ya nyumba kole amnyoka uya machi enka kiyo ago kolega gasi bakali gamule bone kera kuligamura kwanyoranga echo eliene natigete gali takoleto busabe bwisaine because bone nchira ya macherange bucha bwagene sekira ya machi so number one is about anatomy nti musubati aibule tusa nyasa mutongete enchirende ya kabiri this is what you call the urethra ntwata nge urethra nerie korusia mache koruse blada ochaisiko oligerie urethra yomo gaka saba sacha ere ntambe lakini yo musubati karakengi yani etri ntambe mono from the bladder it's short the urethra is short so what it means a distance ya bacteria ego cover ko ikese bladder yo musubati ne distance yenye sana compared no musacha a distance yo musacha ile ntambe urethra so those two main reasons na wachikogera umuntu abasubati batwale UTI sana igen tukende kyo mweri ndatebe na abasubati nkolibale
junk food na nimbara babe emibiri yabo abandi abange n'abandi n'abandi ine babira cyane igo kubo manene na bego changiyo nyoro buriro bwa UTI nyabona sana daktari chinga kitogendete gusanga igoro y'uburiro bwa UTI manye ko bate iboliri ndelyanse na bogo tuma ujumbe yawo gwitira sena mbiyire gabwe screen yago erinde daktari anyare ko baga gukoiraneri daktari sauri twakwanire na kyuburiro bogocha tutarasoa ase ebimanyiririo tomanyi amange omwanju muri daktari natete kumanya tetra kwanira senseme y'abasubati ekegero tanga uburiro biga bokolya nene mono abasubati na bo chandite mono daktari chisabuni nchiro rokonyara to gutumika chibwate chemicals uranyara ko bakogosibya asenseme yansoni nonyare uburiro bwa UTI nabela changira kintari mono omanyete there's what you call vaginal flora urigiriye nchira yo ruiburu rw'abasubati egutaka yatwara some acidic environment chibacteria nchiro chiko toke semeyu chiko ko chinde yani as a flora ngotoka chile semeyu so otumie esabuni chibacteria is what you call friendly bacteria koigura basubati abanga bagoteburo ya yogurt na yogurt ngakonye because yogurt ibwata friendly bacteria tokurwa nga probiotics so if you had probiotic ensemwe yago watumire sabuni ebwate egoita chi probiotic chi so onye chi probiotic chiri chigo chigoku bacteria ndego chali probiotic ningi ne bacteria liyegoite bacteria mbe igonto bwari chi bacteria chingiye so mubere chigoita chi bacteria chimbe kiri chimbe kigotorentera marwere bono nyorekero gutumia mono ekisabuni echi nabo chigoita chi bacteria kiri chingiya onye chi bacteria chingiye chigo chikoito bono chimbe chigocha njiri konyo iki chigo chita eyibone attract infection yeah. Mbe mano sana daktari chinga kyogendeta kweresera igoro y'uburiro bwa UTI twemanyiri ubomburiro kyobona kibogoso aso mubirito konde daktari nteganete komanya ngakyo umuntu arakora amanye ngana bwatu uburiro bwa UTI mbi manyiriri kibiri okoligeryo tebenga nabonda twara uburiro bwa UTI UTI usino twatebire urinary tract infection ekero chi bacteria chiasoire nchira ya machi bimanyiri kyoramanye ekimanyiri getanga nyokorora is what we call abnormal urine pattern abnormal urine pattern nkeminete kare ngomaite kwa gachire choya okogenda echoenke ngomaite kwa gachire lakini bono waje koranga tuli kogenda muna kwa gachire for instance wachakire kogenda mara nyinge wajakire kogenda mara nyinge frequency ya ichoire number 2 urgency yani nga utaraika kuchiguitira machi kwanya na macha sokire usuyigwete nga nguitirura machi again tukende is what you call dysuria ne kero guitira machi akugusamba so these are the three things okwente koligeri number 1 I've talked about frequency okwende cho mara nyingi so ekero kwende cho mara nyingi na bego kinga kiri tutakwende cho onyole nga kimakita yago soka manga search lakini kwigwete kogende echo so the frequency ementeke again tukende na tabilize urgency ne keronga ogwete ogende kiteke chichicho utajieti abande baiterera match again tukende kia gatatu tuwatebire is about dysuria and dysuria ne kero kogenda match yako gusamba you see you have burning sensation again tukende urarora some blood usamanyinga sa umkojogo what we call hematuria ne kero korora blood in urine amacha gachake usutwara shida mneyo abandi mbali bono bakonyora what we call low abdominal pain ama suprapubic pain suprapubic pain nekero kurumu omweri bwenda yago endanke ndanye mna watebire endanke kerego kuruma nabora nyole nga gwatwalire UTI
ebimanyiriri bindembire bono bigocha gosekera oburiro obwachire bwa sendili bwachire igoro wono byarike kolente bimanyiriri sumo berogo muna bono byarente nabokonyora ngote unasikia kutapika kila wakati nausea and vomiting nausea nekero kugukoroka na vomiting no koroka so nabora nyori manyiriri nausea and vomiting because kwa nyole UTI again to kende is fever liberera naboko liberera rinyingo mu birogo again to kende is what we call chilies okuigobo kendu ogotetemeka naboko ogotetemeka ine kimanyiriri kende kiwuru wa UTI ebinde nabo birache because of a complication like those are the things which you need to look at daktari tutaragenda say complications kwa nerigoro ya frequency aso boitera mache nakyo mundara manyenga obotali burero bwe skali bokogera itera mache obono burero bwa UTI wase relationship kiyo burero bobwate bwe skali mbole to burero bwa UTI. Asante, that's a good question. Nabo kumanya oburire ekero umuntu abwa tuburire bw'esukali ngo attract yale infection ya UTI esukuma tekero uri ekero tugopima abantu babwate diabetes tukubapima omukojo nabo konyora omukojo yobwate sukali ime obwate glucose so glucose attract infection bacteria jinjangete glucose so yinkolentere infection number 2 oburere bwa diabetes nkwira ni bore onyamasinse no bonyamasi nabo bogotokonya goite binyinye so mubere so ekero onyamasi bwa bwera nirense eyobone go attract infection UTI you understand what I'm talking about so ngakyura koro manyenga oyo no bwate burere bwa sukari no UTI ibintu mbire bitatu bire very important so burere bwa sukari number 1 omuntu bwate burere bwa sukari yako igwera ngenene kunywa mache lyoka tokuruka nga buldipsia again tukende omuntu ko bwate burere bwa sukari ako igwenchara lyoka hanga era nene mono so ako igwanya kuragera lyoka tokuruka nga polyvalgia nige ntukende no gwitira machi lyoka so ekero igobona ibanyirimbire bigo there's a difference hawo komanya mbona sana umancho muri yechingaki ogendete kubwatia omorobiriga nigatore na Dr. Kena Moses korase clinic ya Worldfit chingaki togendete gukwanera igoro yoborire bwa UTI daktari difference kire between UTI na STIs UTI and STI. UTI, STI is what we call sexually transmitted diseases. Ama infection. There's no much difference. There's no much difference. But one of sexually transmitted diseases, gonorrhea, for instance. Lakini at the same time tubwate ndunga chlamydia infection. Chlamydia infection whatever nabeko sexually transmitted. Fungal infection nabera sexually transmitted. Erente UTI. So sexually transmitted diseases ama infection and what you call UTI. Lakini tumonyenga UTI it's not a must have sexually transmitted. Na wote inabegocha because of enterobacteria. Entero ni ile bakteria ambazo ziko kwa njia ya choo kubwa. So wakati hizi bakteria zenye ziko kwa njia ya choo kubwa sikifika ama sikiingia njia ya mkojo, hiyo ndio tunaita sasa simeleta UTI. Lakini sio za kuambukizwa ama sio za kuletwa kwa sababu ya kukutana kimwili. Bono iko talinga lazima ebenga kwende ebenga it's sexually transmitted. Na begocha okoba not what I've been doing contamination and water view. Lakini inaweza kuwa na uhusiano as well. Mbona sana daktari asokweresera asobwagare. Omwancho murigerera gendera gototomera ujumbe yago enke onye kubwa table rindelio nsi chinga kitogendeta gukwanira igoro yoborero bwa UTI. Ande nyoragari sensemeri emitandao sensemo ya Facebook na bagotonya gwitira Ndizi TV News Digital na baga sensemeri ya YouTube na bagotonya gwitira Ndizi TV News. Daktari ngonyorolekero abasubati anene mono bebwatira niti ngonyorole nga babwate high risk yo konyoro burire bwa UTI nasike. Ekero musubati abwatira niti
nkonyora bari UTI sana nakitu ngoteberia bagaka mnandi kwa buri swali gina ngoteberia bagaka batige kunya kolenge birengererie bingi kagera at the end of the day ntutagite tugwane twensobe buya tumenye mu buya inkiga kogera basubati ekero bayibwatende bakonyora urure bwa UTI. Number one is because of hormonal changes. Ekero musubati yabwatana neti hormone nere kobe nyingi samanyingaye. Hormone ekorukunga progesterone. Progesterone hormone nere kolende umwana bakenga kiyokwibura. Igobe to twara progesterone. Umwana ogutokutago ikankinya yokwibura. Nabo abantu lyo konyo bakonyora ibe na abortion egosene mimbe natoka akiwa na miezi 5 miezi 6 huenda hata progesterone yao iko chini kwa kiwango. So progesterone yao kobe nyingi samanyi nkiyegokora eko relax you know we have what you call smooth muscles. Enchira ya machi you know ebugata smooth muscles. So progesterone yakogera enchira ya machi ya relax. Injira ya machi karo ya relaxed na bego twara machi senchire yo engaki entambe atarasoka. Let me show you an example. Amachi ali yaguturumbuka esoroche kwanya konyaro. Seino roje. Oyo karase ngosaya neta umiko. Aya ntu watoroje. Amachi ali yaguturumbuka reserve tali gotyoka. Nabo abantu banya gwisibiko rugaya anda abandi gwisiba ari kurumate abandi nkonyi bara machari lakini machari tali gotyoka. Bakoba kubanya guturumbuka ukimata konya gwesibi. Anya gukororo buchabu. Anya kwirusha buchabu buri. Lakini bone karoko nyora macha tenene. Stagnant water. You know, amache karembura kwalimbure kare yatule. Amache ali atenene akuchaka gutyoka achakiri guchinchikara bwangu because they are stagnated. So ekaroko ligereri ekero gutwara mache a system yago ya mache ingaki entambe it attract infection. Slow motility, a movement of water, ama urine. Enchidende ya kabere, you know. Engaki abasubati baitwatandi. Ngonyora vale, you know, some discharges which may attract also infection. Yeah. Daktari tabo musubati ubwaternity. O twaliro borero bogabwa UTI. Kerakendo borero bombo affect umwana oli abogolete. Yes, it can. And that's a very good question. Very good question. I like that. Nga ekero ubwaternity. Orde kwalode bimanyire bitu akwanire. Gose suspecting akwanyoro bwa UTI. You don't track infection. It is important yogene nyagitari. Because ekero gutwala infection yeye na beragere onyoro umwana utalekinga kiyokonyoro umwana. You know? Eleba eche mapema ingaki umwana ataraika ingaki yokwibura. That's one. So umwana iburu ole oromoka ataraika atarakonga nabona anda mwana aja kuchongole mechande mengi. You know? So UTI na bekolenta labor mapema. Again tukende ya kabere UTI. You know? Na bera rente abortion. Na bera agere umusubati apoteze mtoto wake in between nyoru mwana yataraji na bekolenta abortion. So it is na bekolenta complication in pregnancy. Let me say that. So if you have UTI and kubwa maternity, make sure ngango choli nyekitari in your treatment. Mimi sana umwanchi muri chinga kyagendete gusangana into chinga kitoko kwanera igoro yoborero bwa UTI nabwo nigo tuli na Dr. Kena Moses korwa ase clinic ya Worldfit enda gutoma ujumbe yago enke gwetira sinambiyire gabo se screen yago anye kubwa table rinde lyonsi ngo chinde gosoma ujumbe chino nindo chenji gasene goso kuri ni Dr. Zarachi goso ase ujumbe ninga nitiora kwanera complications yoborero buga kero montali ruborero buga bwa UTI obera sege kege tambe gose butari ko bwena complications kichiri yago cyotwara oborwere bwa UTI na obukolenta complications umubiri urure mbwe butalenta complications ya muna tuateba twakwane some of the complications no monto ibwaternity na nini lakini teto murigiria manyega onyo oruburire bwa UTI bokese blada use nyumba ya maji bochaka gutira gocha igoro bogendese you know figo bogendese figo kidneys
nabo borare ntuburiro bukuru kunga pyelonephritis. Pyelonephritis emyetinga oburwire buri bwarure gali bwachire ese figo bwaje kolente michande ese figo. You see? Yani kibacteria yinya kubwata yinya gutira nabone yinya gutira baka chialenta oburwire muno. Again tukende oburwire bwa UTI you know nabo borarente burabe chronic chronic UTI butari kugwena rais kugura abantu bakogwa mariogo wewa mariogo lakini bwagendera kobera so ese kwende ese enchine yawo so nawe kolento buriro bwa kwende chronic UTI nando buriro unondo bobere ese blooding kigetambi oburiro bukuru kunga UTI bobere ese nyumba ya mache mono nabo bokolente into kunga cystitis inflammation of the bladder inflammation of the bladder nabo badaira kolente kubira abantu bwate cancer ya bladder you know so nabora twale UTI for a long period of time baadaye isababisha ameleta ugonjwa kanza ya bladder ama nyumba ya maji so nabe kolente complication chinyingi again tunkirina atakirente yimba what are the risk factors mbantu kibaranyoro buriro mono whatever na inyoire ngere very important mbantu kibawente koirenda mbanyoro burwiro nambe mu twatebira basubati because of the anatomy mna bakorokana namba ibiri twateba basubati bali bayibwatera neti abana bo bantu bakonyoro burwiro amono ekero cyo konyoro abantu ranyoro burwiro bwa UTI mono mbalibi umusubati obwatera neti umusubati nabakonyoro oburwiro abantu bobwatu burwiro bw'esukali yekero bwatu burwiro bw'esukali you have also to be very careful abantu bali immunosuppressed n'abantu bali immunosuppressed patients n'abali babwate you know ekinga yawe y'umubiri yakirenze bali babwate cancer all over under treatment ya cancer you know chemotherapy and what have you bali babwate sukari twatebe nawe immunity yawe kogendanse bali babwate you know HIV AIDS na laboratory buriro bwa UTI bali abantu bali bagokorero you know bakobekerwe catheter kwebula abantu bagotwara munabono urine retention nabaga kanko igure batwalire urine retention maybe babwate issue ye prostate ekere prostate ya bimbere ya rete obstruction bono bekerwe catheter umupira uri okurusia machi you know that a catheter na bekogera uriro bwa UTI borokane so abantu amba wente kumanyanga nabaranyoro buriro babe careful nabaro yeah daktari sarikuwa kwanire chi complications echo totebe asense moya basacha omusacha obwate ogosorwaliro buriro bwa UTI sege kegetambe karakende chinguru cha asega asiri ndenchira nense nabachikwirana chinguru nabachikwirana UTI you know nabe kogenda munabone sabasacha umuntu atwale bacteria munechi nabo kiragenda se bla ekwende prostate kigende se prostate gisoime nabo kikolenda what you call inflammation of the prostate what you call prostatitis akawichalente prostatitis ama inflammation of the prostate then nabo you know a prostate is an organ is a gland yomusache kokonya basajese amangana yechinguru na mtobinde so if the prostate yabera affected then what to expect nabe kolente gusali chinguru cyabagaka nandi nabe ekwerendeye kwende bacteria ginakiro kirabuga tinchira ya embegu yomusacha because yenchira ye urigeli yenchira yo yembegu yomusacha yirigina yomusacha nabe ekolenta egocha yacha komera nenchira ya machi so chibacteria chimoja nga chia soil nabo kiragenda even to the you know the testis erente into ikurkungochitis inflammation of the testis ekoro ya lentochitis they ina arne semu yobugaka so nabe go affect chinguru cyao yeah daktari sauri kwa kwanera risk factors bari babwate high risk yo konyoro buriro ngonyorora aba basubati bari babwate buriro bwa cervix cancer babwate risk yo konyoro buriro biga bwa UTI
terimono because originally UTI twatebe n'enjira ya maji see na cervix cancer ere enjira y'oruiburo you know no murangu oli bwe birara mwana serira muri bakoroka so umurangu oli narutokoroke cervix etwale cancer tebwa tusiano na UTI as such lakini abantu bamanye ngaki egento ke kolenta cancer ye cancer ye cervix na vera lento ne virus yekorokunga human papilloma virus na human papilloma virus it's also sexually transmitted so umuntu nabakwambukiriwo umugaka nabarambukiri umusubati so umugako yerero umusubati human papilloma virus echangie koleta cancer. But I want to tell you another thing about cancer ye cervix aban oligeri libono yiga abasubati abange babwate HIV AIDS mbabwate nabanyola kandi mono mwakonyola cervix cancer nowadays igekero umuntu abwate shida muneye nowadays vaccine ya daktari ndoche nga maboli na manga gendete goswa tutaraswa amaboli ntubwate complicated UTI complicated UTI neriye complicated UTI akaro kuwiritanga complicated again terminatinga abantu bali babwate UTI lakini nandi babwate some conditions munabono basubati bali ina nile complicated abantu bali babwate UTI nandi babwate you know they are pregnant you see abuna butokoroga complicated so complicated UTI ne eliye coexist na condition gete so mubere you understand a coexist na condition fulani so hiyo ndio tunaita complicated UTI iko complicated UTI daktari tali elinga ya menyira somo berasi kekegeta Nemana sana umanche muri yachinga kyogendete gutuma ujumbe yago inyore igotole na Dr. Kena Moses kurase clinic ya Worldfit chinga kitogendete gusanganere anabwe gendete gutosemia amange igoro yoborere bwa UTI daktari ntaraswase ujumbe chitakange igo ntobwate urine calcium stones ngakiye ku affect UTI urine calculi ne amagena amagena naragutuka asenjira ya maji amagena UTI na vera renta amagena amagena yagutuka na gochangia kolenta amagena asenjira ya maji abantu mbale akotanga nkuigobororo bokuruga buguturumbuka kuchimata bwaje bakese blood akungana magena aina magena guturumbuka sa zingine so ekera macha bagutwara obogena munobo monyo iga monyo you know aina tokuruka nga urine stones ama urine calculi nandi bono onyolenga nobwata magenaya nana bagwa attract infection because amagena nabago block ntote bangati amacha ali gutumbuka so rugitali gutyoka lakini ali ate nene atyoka talibo so what I'm saying onya macha ya amagena go jigo block ya maji tatrumbuka nana bakolenta UTI so what I'm saying they may coexist na bochiragere UTI rente urine calculi na urine calculi na bela changie koleta UTI yeah mbie mono sana nimete umwanju muri naganyete komanyanga ngakyoboroiro boiga bo gotangwa na boigo ngakiboko bwenigwa kondi tarachigosoga bu daktari abantu mbaroro batumira amaboli yabo ndete tosomeli boli limaselimo gokobairanerie ikigera mbaganyerete naro batanga daktari nimbwateli boli umusacha nanyore oburiro boiga bwa UTI gwetera se partner yae na ende bimanyereri kibiri umusacha uli araligereria atenga na bwato burero boiga mtu ateba lakini antika tuirole bwango UTI nabo ekwambukera nabe kuruwe so umugaka agende so mungina koserwe so mungina agende so mugaka ebimanyereri imbirebi ebimanyerisa buno mo urine pattern twateba ogwitera macha ko gusamba
ogoitera match bwango okoigurete goiterera match abendera kromense gaiga abora igutegete koroka ubwate nausea vomiting abura twali liberere somube abura twali fever nini chills ndote bimanyina bingai nara gatebanga amkerubo liboliri nene liga okogorokwa na seriru mbimbete gokondo matingo nyara gwekumba daktari nonkonya gose. Yes. Atenya gitari yaitu. Enya gitari ya Worldfit, that is why we are there. Ekere liru lyago libimbete. Eminetinga liru lyago lyatwalira arthritis. Lyatwalira arthritis. Lakini tutaka kumanya nga arthritis liru lyago lyatwalira nereli. Are you suffering from osteoarthritis? Is it a rheumatoid arthritis? Is it septic arthritis? Arthritis aina gani? So that tokwa matibabu mneta kiri. So make sure nga wakili senya gitari itongo wote itule stogo toka tokwe namba yesimi tukutane tuonane. Nara gotebanga ninche Abel Magoma korwa omulingamu. Dr. Kena Moses ngorusiale kemero kianeneire gwetani. Ntubwata abanyagitari tofauti. Umunyagitari wente koranga ko bwata mangana yekemero n'umunyagitari ole specialist or you ENT ear nose and throat so akero kwa kiri nyagitari mune yito nyagitari you know chito chinde jonzi woli so otete koro umunyagitari bwa osomera tamo egento ikoro kunga ear nose and throat ENT naro uri kobolia nga kyokoro manye oborero obubwa kolire ngagite daktari ngwa kwanire bimanyererio naro batanga daktari kora kwanira ngo fungi diseases buna bono candidiasis fungal infection chi fungi ni you know aina yebinyinyi korukunga fungi ama fungal infection vaginal candida ebono kolenteri ndunga vaginal candidiasis kwaruda basubati bakuyikora bose bakuyagiye senzmo yawe yoruiboro kwaruda basubati bakorora guse ubucabu gwitabunga munamabere you know akarokora kidari mune cyo kuyiguyagi ubucabu bukorokana munamabere aburanyoro bwati fungal infection so you need to visit us for treatment ngaitendo stoligiri tukotokwanere igoro ya fungal infections naragoteba hello Ndizi ask daktari I've had this problem for 3 years for 4 years I've gone to hospital tests have been done and even injections and antibiotics given to me my problem has never been cleared to date. I feel burning sensation but no discharge. How should I be helped? Usembele unajua nimekwambia uri unawoko chabobe chronic chibacteria chiri nande you know the engulf chibacteria chiri ngo change chire cyarose amaguru chikobwaterera bono no cyamariyogo nchiri gosoka nchiri korwe so mubereme egentege tanga nambe ya muchaka kunywa macha mangi kaja kunywa machi birasi komigo chigo kalo kunywa macha mangi you know the moment okogenda isiko witera machi you are flushing out the bacteria again tokende giya kabe okero buri no bwa bere abantu abangi ngo jabaro bisito what is the issue ngo batuli byo gori ko nga cranberry cranberry juice ama cranberry bone riye guchikogera amagorari bibugate bikobwaterera ama bisinyuko bwaterera bichesiko so we have besides the normal treatment you know the antibiotics which most of people are used to when naturally you go cranberry which is natural so when we give you cranberry the bacteria will come out I know ngagete Steven yuko rwatanga omurugi ogoni gatwale chi complications echase ikigetambe ngagete doctor nate na bogotari clinic erinde onyorobokonyi hairin ndokoroche nogendete kubwatia omoroberio nabo igo narote kurunga cyrus omache ariko bolinga kera kolire egasi konde yabone toto igasi kigwa kolire eyo gwa affect omubere tokora ebintu binde konde daktari kiagera chinse chito chatonyolire nabogoteba ngakinchera kitogotanga oburero iga nabo igo kubogwenya enchira ye mono busafi prevention ne busafi obonene wikotwara busafi abasubati mba wente bayisinyo ekabere you know
ongeto kunyara gosi umubere kabere nabo gwake wisbye nusu so kwa make sure nga no musafi olekera era all the time mache tulikogora gusia machi na mange make sure uko musafi zaidi so zingine nasema kwamba wakati unaenda choo kubwa kama ingewezekana baada ya kufanya ule usafi na wewe kunyalika nande uisivi so make sure nga you are clean aban again tokende na no twatevile no twatanga nkwambukire sexually transmitted so it is always good to have trusted partners wago mwa trust each other aya again tokende bono igoro ya treatment ingende bwangese treatment uburuire bwa UTI enjira nere buko bwenibu enjira ntangani is sound laboratory testing karongo kwananga sound abantu abange bali gupima burwiro uburonge na butakiri enjira yoka yo gupima uburwiro no gweteresa omukojo ekero omukojo go rusibu twanyokorera urinalysis twanyoligereri ntokora tulege ntukunga white blood cells irenga chireso esa mukojo we can't say that abande even they don't have UTI baka UTI babugate this white blood cells they have to be over 10 again tukuli nitrates the nitrates ngotoregirenga if they are positive umuntu nabugate bacterial infection so even tombyo tokoligereri se omukojo through urinalysis through microscopy and even urine culture so njira te yogo pima buriro kutatigere ngo kwana njira yogo pima buriro UTI no gwetereria nchire ne serikali twamanya ngishire no bwate ya UTI or not ekero twanyolera no bwate UTI nagotebire nkuri tolege ntukunga history how long you have had this problem even to mnebi katwaligereiri twamanya nga I want to put you on antibiotics tiago tumia mariogo habo mone sobre UTI no when you UTI you need to know that you need antibiotics ama antibiotic or when buriro ubia if you're going to get a herbal only cranberry can do that otherwise amadura mange tari konya kendions nyora kunyo macha mange over 10 glasses and above daktari kiagere biro bito byatonyorire amanchi muri natete komanya daktari kena mose singa yagotoka ne clinic ekega kya Worldfit clinic ekekere unique ngaike gotoka aboko mayeresera togokore edetari ande nkurukunga daktari Moses Kena Onsarigo enyagitari yaito ekorukunga Worldfit ensengi ya Worldfit Worldfit health centers tobwate branch mu Karatina opposite Absa Bank tobwate branch ndo mu Eldoret ase nyumba ya Kogo Plaza first floor room 2 no daktari Alan yagotoka igabo songo ninje ngotoka gabo songo ase nyumba ya Uhuru Plaza so onye gutete konyora ncho monyene ogocha baka marikiti bosongo etauni marikiti alias chibucheri chichire sechinye ikibakoni stage enkoro ya Kisumu ya renge so enyombe yume inchuba kegoroba ya gatatu nabo koranga Worldfit umurango obo erumu 307 307A no konyora ncho monyene utanyole chikotora ikaso bisiane so enamba yane yesimi kilo tako ngake gosigwasirire enamba yane 0722 24 5763 0722 24 5763 mbuya muno asogotoligere mbuya muno sana umwanchi umurigerie kyagera kwabeire na intuko togachagete umurubiriga no gosemera kwa nebuna kwabeire gukwemanya amange kwemanyira amange buna Dr. Kena Moses abere kagotosemia igoro yoboriro bwiga bwa UTI wike weekend umwanchi umuriye na rutumira neli tukulia Jumamosi chinsa ibere cyamarogoba astogosanganira Dr. Kena Moses kurasi clinic ya Worldfit oyo gotosemia mange igoro ya maroire
mancho muri onye ko bwate burero bonde bwensi okanete to kwanere weekend nabo gutuma ujumbe yago gwetera sinambe yure gabwa screen yago nabo igo chinsemo chichi mitandao na basensemo ya Facebook wakotonyara gwetera Ndizi TV News Digital nabo gasensemo ya YouTube nabo gotonyara gwetera Ndizi TV News asensemo ya website na gotonyara gwetera www.ndizitv.or.ke iretaria ne Frida Kerubo na magaye chikamera soko ene kibuna ebicha nabo igo eliogi tegwikira sinchira ya benene repetitionira mukira daktari nende karibu sana. Asante. Weke weekend nende tomerana ngoko ganelio boligereria obia Enyagitari ya Worldfit Health Center iyi gutuka